Hello, ramsung ramleng ih ummi, ramthumnak tiang thleng zomi pawl khal seh, tum rero laimi pawl khal seh, nitin kan nunnak ah Pathian thu thawi kan feh tlang ringring ding duhsannak nei in, tuini khalah Thuthang ṭha phuannak ka run nei hrih ding. Kei khal Pathian in hiti vekin damcahnak pekmi hi a Thuthang ṭha, mah ka Pathian hrangih peksalnak ding tik le cu ka neih ruangah tampi ka Pathian hnenah vek ih caan ṭha caan sunglawi in petu Bawipa hnenah lungawinak tampi ka nei ti kha hmaisa ka run sim duh. Cule tuisun hi kum 2025 June ni 24 si ih siar ding Baibal bungcang pawl, Isaiah bung 49 cang 1 in cang 6, Saam 139 cang 1 in cang 3, cang 13 in cang 15, Tirhthlah bung 13 cang 22 in cang 26, Gospel Luka bung 1 cang 57 in cang 60nak pawl an si ih, himi sungin Baibal siar ding hi a tam hnuaihni ding ih ṭha tein rak in sinsak ding khalah ka run dil ke. Isaiah bung 49 cang 1nak hi ka run siar hmaisa ding. Ka suah hlan ihsin Bawipa in i hril zo. Amah riantu si dingah ṭuanvo i pek. Saam 139 cang 15nak. Ka nu ih pum sungih ka ṭhan rero lai khalah i hmu ṭhehtu cu nangmah na si. Luka bung 1 cang 63nak. A hmin cu Johan a si, tiah a ngan. Dungthluntu bung 13 cang 24. Jesuh ih hnaṭuan thawk hlan te ah Johan in thu a sim. Himi thu pawl kan zoh tikah hin Bawipa ih mihril Evan timi thu thuluah run hmangin run sim ka duh. Tui kan siarmi hi Johan Baptista kan ti ih baptiam petu Johan ih thuhla kha a tlangpi in a relmi a si ih tuini hi Johan Baptist ih suah ni kim khal a si. Ih tuini ah Johan ih nun thawn pehpar aw in Luka bung 1 cang 76nak lamah cun nang cu Bawipa ih lamzin rak sialtu ding na si, a tinak thu pawl kan run hmu sal ih himi ah Johan ih thu thawn pe aw in hi Bawipa ih hna kan ṭuannak ah hin ziangti vekin rung nung ding kan si timi pawl hi thuai lamah kan run zoh vivo ding. Thil ziangkim hi kan vun zoh sal si le a ngaingai timi le a deu timi an um thluh. Cucu Kawl ṭong cun a sit le ṭuh kan ti ih a tak le tak lo, khakha a ngai le ngai lo khami kha a si ih, cubangin Bawipa ih mihril Johan Baptist si a um ih Bawipa ih hril lomi Johan Baptist si a deu khal a rak um. Cucu ziang khal le thuanthu tiah a thuhla kan rak theihmi si ih kan tisual pang a si len, simsal awk le ngaithiam awk sisehla. Ih Johan Baptist a ngaingai hi cu a thuhla kan thei thluh ih Bawipa ih rat hlan ih a lamzin rak sialtu a si ih, Bawipa rat tikah cun kei cun a kedam hri phoihtu hman ka tlak lo ti ih a rak titu kha rak si ih, himi hi kannih kawhhran le phei cun Advent tu caan ah hin ih kan siar tam in kan ruat ṭheu ih, Bawipa ih rat hlan ih Bawipa ih lamzin sialtu si ti kha Johan Baptista a ngaingai tu hi a si ti kha kan thei thei. Cun pakhat cu hitin thu ka rak theihmi ah ziangtin um ti len, Johan Baptist hi kha keimah ka si a ti awtu a rak um ih cucu Saizang ah tiin ka rak thei zi, ka theih sual pang a si lo len. Ih cumi ah an mang a bang ih khatin reipi khatin mi lakah thusim le au in a rak khuasat tikah Bishop an ko ih Bishop in a rak dawi ti kha kan thei. Cucu a khuavang kha a rak dawi sak tinak kha a rak si ih cun Korin kuat hnihnak bung 11 cang 1 ihsin cang 4 ah kan von zoh si le, Sing Paul in kan phuanmi Jesuh si lo, Jesuh dang ih thusim nan rak pom a tinak kan hmu. Cumi ah Messiah Jesuh ngai a um ih Jesuh deu a um ti khal Baibal ih kan hmuhmi a si. Cun Jesuh ih thlahmi Bawipa ih mihril dungthluntu evangelist pawl an rak um ih cu pawl cu dungthluntu pawl thutak Thuthang ṭha phuangtu pawl kha an rak si ih cumi Thuthang ṭha an rak phuanmi pawl ngai duh lo ih a rak eltu evangelist deu pawl kha, evan deu pawl khal an rak um lala. Cuang pawl cu dungthluntu bung 13 cang 10 ah Elimas thudik kha thuphan ah a rak can cingcing ti si. Cun Cupa le phei cu Paul in mitcaw Satan pa, Satan fapa a ti menmi si. Curuangah hi dungthluntu pawl ih simmi ngai duh lo ih cuvek ih thu dangdang a rak simtu cu mitcaw le Satan fapa kha an si mai. Himeneus le Filetas khal e mi thinlung, mi zumnak an vaivuanter a ti. Awlawksong in mi an tuah, khui deuh zum ding ti thei lo in a lak le ṭha zet vekin Thuthang ṭha, dungthluntu pawl vek, sim vek nawn nawn in a hei sim, a cuvek ngaingai dungthluntu pawl ih sim vek ngaingai le si lo. Cuti vekin Jesuh ih Thuthang ṭha kha rak phuang in um tikah, hinah hin mi zumnak hi an vaivuanter thluh ti khal kan hmu. Cun Hermenius le Alexander tla le phei cu Paul in Satan kut ah ka pek rori a ti. Curuangah cuti vekin Paul le dungthluntu pawl ih thusimmi rak dodal ih a rak umtu pawl kha cu Satan kut ih pek tlak an sinak thu khal kan hmu thei si. Cun dar sertu Alexander le phei tla cu Timote kuat hnih bung 4 cang 14 in cang 15nak kan zoh tikah, hi Thuthang ṭha hi thih ngam thlak in a eltu a si a ti. Curuangah hi dungthluntu pawl ih simmi Thuthang ṭha kan timi hi Bawipa ih mihril Evan kan timi a si ih, Bawipa ih mihrilmi pawl an rak si ih, cumi hi dungthluntu pawl ih simmi ngai duh lo ih a rak eltu le a rak hnongtu pawl hmuahhmuah hi cu Evan deu kan timi pawl kha an si. Curuangah a tawi zawng in Evan tiah kan run ti ih kan theithiam thluh pam ding ih, curuangah Bawipa ih mihril dungthluntu Evan pawl cun ih Thuthang ṭha an phuan tikah an Thuthang ṭha phuanmi khal hmun dangdang, ram dangdang, khuakip ah an ṭhek aw, an va phuang vivo. Asinain an thusimmi a bang aw thluh ih an zumnak le an biaknak khal a bang aw thluh thei. Cucu dungthluntu Evan dik kan timi pawl, Bawi Jesuh ih Thuthang ṭha phuang ding ih a thlahmi pawl kha an rak si. Cumi run thlurh vivo in cuti vek ih a run phuangtu pawl kha Bawipa ih mihril Evan kan timi an si ih, cui dungthluntu pawl ih phuan vek le cui dungthluntu pawl run thlurhtu pawl ih phuanmi zum lo ih a umtu pawl kha cu Evan deu kan timi pawl kha an rak si. Curuangah cui dungthluntu pawl ih an phuanmi vek hin tulai khalah hin Thuthang ṭha phuangtu Evan pawl hin ih kan phuan thei ding hi a thupi nasa. Culawngah hi thlarau nunnak taktak hi a si ding. Culo ih a ping a peng ih kan phuang le Thuthang ṭha a dangdangpi kan sim a si ahcun hell thlennak si. Cucu Galatia bung 1 cang 6 kan von siar a si len, Thuthang ṭha dang simtu cu hell ah thleng seh, a ti. Curuangah Paul hi hi Thuthang ṭha simtu pawl rak dodal ih Evan deu kan ti mai ke. Culai ih himi Pathian thu el ih Bawipa ih lamzin thluntu pawl a rak hrem rero lai ahcun amai umdan le amai simdan le himi a rak el reromi hi ka ti dik zet tiin a rak ruat aw. Asinain Bawipa ih lamzin cuvek ih a el rero lai ah khan Bawipa in Saul, Saul tiin a run ko ih, khami a langnak ah khan Bawipa zo na si a hon ti tikah, na hrem reromi Jesuh ka si a run ti tikah, aw, kei hi thil ṭha ka tuah rero ti ka ruah awkmi hi Jesuh hi kei zin ka rak hrem ban lo nain, hi a lamzin thluntu pawl hi, a minung pawl, hi Bawipa zumtu pawl ka rak hremmi hi Jesuh hrem rero ho maw ka si ti a run theih fiang awk hnu, amah hi Pathian ih thlah a rung si hnuah hin Efesa kawhhran ah siseh, Kolose ah siseh, kawhhran thu a run ngannak khalah Khrih hi kawhhran lu a si ih kawhhran hi Khrih ruangpum a si ti pawl kha a run ngannak thu kan hmu. Ih nu le pa nei awk le ṭhat ni ah khin kan siar ṭheu ih Efesa bung 5 cang 20nak lam ihsi 32nak lam tiang kan von siar a si len. A netabik ah 32nak lam ahcun ziang a ti ti len. Hi nu le pa himi ṭhitumnak thawi pehpar ih himi kawhhran le Khrih duhdawt awknak le pe awknak pawl hi, himi thuanthu pawl pehpar ih kan simmi himi khal hi a netnak ahcun kei cun Khrih le kawhhran thu a si tiin ka fiang a si ti kha Efesa bung 5, 32nak ah kan fiang takin a run rel theinak kha kan hmu a si. Curuangah ih Evan deu pawl kha khati vekin a run mawhthluknak le hiti vek ih Thuthang ṭha a phuannak ih a rak eltu pawl kha Evan dik an si lo zia kha a run tarlannak kha tampi kan hmu thei si. Curuangah tulai ah hin kan ruah ṭhat zet ding a thupi nasa, leitlun ih Evan hminthang zet Scotland Presbyterian tla kha tuah cun Bawipa lamzin ah a kir sal thiam zo hau khaw. Cuti vekin Bawipa ih lamzin a kir hlanah cun a dinhmun kha ṭha zet le rundamnak tlamtling in rak ruat aw khal sehla a si lo ti kha a theih fiang awk ruangah khai Bawipa lamzin a thluntu hlanlai Khristian pawl ih zumnak a run zum in tuah cun Bawipa lamzin ah hlanlai Khristian pawl ih zummi zum in tuah hin kawhhran sungah a kir thiam zo si. Vate pawl hman kir caan an thiam ti si ih, mi tampi tui caan tiang kir thiam lam hlo in kan rak um rero, kan rak khuasa rero ih, hi Thuthang ṭha kan phuanmi hmuahhmuah hi rundamnak hmang kan ti ih, Evan deu vekin Thuthang ṭha hi kan rak phuang sual ṭheu. Curuangah Evan deu si pang lo ih, Bawipa ih hrilmi Evan kan si cio ding hi tuihsun ah ruahsannak tumpi nei in ka run sim awk duhmi sehla, kan thu tla sau vivo ding ih Pathian in a Thuthang ṭha amai rundam kan si theinak ding le amai mi hril Evan kan si theinak dingah thu kan relmi Pathian in thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.